Loron di'ak ba ita hotu, ba públiku, ba mídia ne'ebé maka ohin, 12 de janeiro 2021, sei fó sai dadus atuál ba loron ohin. Kumulativu hahú kedas husi 6 de março 2020 to'o ohin loron, 12 de janeiro 2021. Kumulativu teste hamutuk 17.789. Hein rezultadu 284. Kumulativu kazu 49. Rekuperadu ba ohin loron hamutuk 44. Kazu foun la iha. Baixa, ohin sei fó alta tan ema na'in-tolu, ita sei hela ema na'in-lima iha izolamentu. Rezultadu teste negativu 17.456. Nune'e mós ba iha karantina, totál karantina 111.